Ночная съемочка. Тестирующая ночная съемочка. Выключи ему фонарь, блядь. Лайти. 나오니까 안 보여. Ой, нихуя, это что? Пишет, да. Пишет? Это этот сорян поставил? Я поставил сажал. Память делаю. Историю. Сколько стоит этот аппарат? 1300, да? 800 баксов. А чё? Ее можно в жопу засунуть, она будет снимать. Её нормальная камера. Порнуху снимает, да? Все снимает, блядь. Она ни воды, ничего не боится. Что думал? Ну-ка, чё? Камень нахуй. Это просто он сейчас напрягся. Чё, реально? Камень, серьезно, о, посмотри. Ну, закачанный, ёпта, закачанный, блядь. Чё, кто чё, сколько сделал? Не знал там. Как берет подбородком. Прям Что, закончили? Я Дженни видел, что, блядь, туда-сюда просто ходил. Возьмите как Дед Мороз. А где мои сигареты? Ну, сегодня подарки. Кто хорошо весь год съел? Сигарет нам, ёбаного. Сигареты? Я же спиздил сигареты. Надо же. Эй-гой! Иди. Мне мозги пиздец болят, сука. Вот если я бы там был, я бы сказал, может, даже остановил бы. Да. А так на Саня. Когда не зовут. Сколько всего здесь вообще дырок? Все, вот это, вот последнее. Как? Ну вот в этой дырке не было. Это наша. Это вот эти две дырки, Это наша дырка, да, общая дырка. Да. Это ваша дырка. А это 안 하고 싶다고 당신 동물로 Говорит, ваша дырка. Не, наша дырка. Вот она. Она большая. У нас огромная у у вас. вас еще больше очков, да? Вот этой вот будет. Да, вот точно.
И вот так. А у вас что, страпов внизу нету, что ли? Нет, там у нас стены. Там вот Видишь, столько видишь, воды, я блядь, же испугался. прикинь. Рыба, блядь, Там пиздец, все где-то тряхануло, 12 я ж подпрыгнул. Задумался, блядь. Короче, он говорит вот так. Вот эта дырка, вот так просто и все. Больше нет. Мы же еще до часов 10 сделаем. Я не знаю, тебе похуй так. Делайте, что хотите. Я даже не по мозгам. А что вчера загоняли? Чем? Я говорю, что подействует, правильно. Она на себя все берет. Это не раки, это эти, как их называют? Привет. Не креветки, большие, забыл как называют. Нет, это раки, наши речные раки. Речные? Да. С запашком без? Запашек нет, но обычные раки. Пешком? Я от твоего чая обоссался, ёпта. Я выпил и всю ночь спать ходил. Я его пересыпал в хорошую баночку, в красивую. Я думаю, в унитаз. Он у меня есть это. Кстати, он у меня здесь лежит. Просто баночки, не пакет. Я его баночку. Йоги волосатые. Йоги бреют ноги. Мишка был? Раки были слишком вкусные, да, короче. Эти ебаные, что? Он пил, блядь. Я вот видел, потолки целый день на нас бизнес. Они так охуели. Долго там, Слава, что пиздят? Слава! Сам. Привет. Где это? Иди на тебя. 이거 똑같아. 아, 네. 이거. В районе сотки нормальные. Да, 60. От 60 и выше они хорошие. А если дешевые, они мало держат объема. Они садятся батарейками. Чем дороже, они тем дольше работают. У меня были такие. 18시간. А, 그래요? Сколько держит? 18 она постоянно работает, или в режиме ожидания. В режиме ожидания, да? В режиме ожидания это мало. В режиме ожидания Это мало. Смотри, этот бесы еще делают. без Нахуй. Я вас не снимаю, блядь. Я вас Вообще-то он бабки зарабатывает с этого, делиться надо. Ага, Когда практикуют, блядь. С ютуба, с ютуба. Не-не-не, вот справа, справа. Йоги Мамандрова, да? Солнечные панели стоят. Много. Они тут всю деревню
снабжает электричеством с помощью этих панелей. А, еще высотка у них здесь стоит. Походу, мотельчик какой-то строится. Но для чего такой подвал, в котором мы лазим? Мы вот в этом подвальчике. Вот это все рухнули, сбросили все. Я камеру туда вниз не спускаю. Чего? Антон, чего? Бля, как будет этот снег, кто помнит? Давай глинтвейном вышибает, песок насыпем. Пойдет. Я думал, у тебя люка нет. Первый раз люк буду в ваше время. А что, ты про него молчал? Я думаю, как? Это вот, что когда открывается. Нет, давай тебе вот так на булках два чертика с лопатами нарисуем. И когда ты будешь идти, они как будто будут уголь тебе сзади накидывать. Что за фантазия? Ай, видишь. Они вот так будут. Вот так вот, да. Заметьте, это тему, да. Давайте я еще промою, у вас есть с собой? I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety
anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop. Unplug, feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret and frenemies. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me